Dapat servisan nih, orderan untuk Mitsubishi Sanyo tipe SW30XT. Ini pengeringnya tidak berputar normal. Ini kita coba. Jadi juga pakai tangan. Ya, ini pelan. Nah ini dia. Nah ini motornya sudah berputar stabil. Ini ada kapasitornya. Ini udah saya rubah untuk kapasitor yang ini buat menggilas. Ini saya rubah pakai kapasitor pengering, tapi tetap aja untuk putarannya lemah. Ya, berarti permasalahannya untuk dari kapasitor kita akan bongkar dan ganti motor. Itu kapasitor aman ada di motor. Oke, kita bongkar.